Tuni'n a hiai a, i nung a i mu a, huan a i na muhsate leng i thei a. Random testing COVID-19 toh kisai a, hiai medical staff te leh, huan a police te pangkhawm a tuni a hiai Ngulthawng Bazar New Lamka, tua nasep nei lellel uh, testing nei lellel uh ahi a i nung bang a leng. Hiai a SI Sir Gogo Vaiphei om a, amah toh saulou in a houlimna i nei ding a. Sir, hiai kha, random testing kha ni bangzah khong pai ta leh? Ai, chu sawt tai ve. Kha nga kha bang. Oh, kha nga kha khong maw. Hiai toh kisai police te mong ka hi uh maw. Police ten, medical team ten hong support, police ten ka kithuahpih uh kha, kha nga kha bang pai ta. Ok. Hiai kha bangchi na, na hihdan tangpi uh maw, kholai a bangchi bang khong a testing hi uh, mi hong paite khong? Tu a tangpi a kha, kou kha CMO a kha ki report ung a. Huai CMO a kha doctor ten kha hiai veng di, hiai veng di chih kha amau un kha notice hong suah khe zel uh. Huai hong suah khe chiang a huai a va pai ung a. Huai veng a kha mass testing gari hong tai hi hen la, dukan bawlte in la a zoh, a inn ua, a inn ua maw. Va pai ung a, a zoh. Village Task Force Authority te toh kithei toh a, pangkhawm a. Huai kha, huai area pen kha, ni khat a dia, huai area tuni kha Ngulthawng Bazar hia. Leh Ngulthawng a kha, a VA te uh toh, amau toh kithukop a. Ngulthawng area chu huai area test hi mai. Tuni'n la hiai, mi bangzah khong test sawm nei ua leh? Tuni kha, a tangpi a chu a ki kha 300 kha, ni khat a 300 kha ki target hia. Hileh chu bangchi diam a 250 tan bek chu test zoh di. Chu kisawm ei ve. Hiai kha, nou police te'n a na nasep uh bang a leh hiai hun a? Hiai kha kou kha assistant chi di hi. Medical team te kha assist bawl ung a. Amau kha medical work lam hi un chun kou kha a mi khong. Bang a, mi khenkhat bang chu a utlou, pawng utlou mai, test di utlou chih khong um uh. Utlou bilbel, huai kha ning kha, amau medical te'n kha assist dia hong sam i chang a, huai khong assist dia. Si di. Hiai COVID-19 testing toh kisai a mipi theih di bang a gen khiak un nei tin gen diam? Hiai COVID kha i gam sung kha buai mahmah hi'n chin. Tua veng sung khat bang chu tua lockdown chi dia bang a, containment zone chia um. A buai, kibuai. Hiai kha mipi ten ki support tua. Police ten ka thil hi kibawl hia, COVID test kibawl chih khong kha. Ei a di mah hi'n chin. Nou leh, nou panpihna kha poimoh hi'n chin. Nong kithuahpih dong ko, non cooperate di ua. Hileh, chu mah, nasepna leng pai hoih mahmah di. Bang a test utlou chih khong a lam, a tuam a pai a, i kei leh lampi khong a bang divert maw. Hong tai suk uh, lampi hong tai suk uh, i sap leh, bang utlou nung kik uh chih khong um maw. Ei, kitham maw. Ei a di mah kibawl hi'n chin, ei damna di mah ei chang a. Ke bang a ke cooperate toh in kithuah khawm lou chu, hoih mahmah in te, ka theih dan in maw. Kitham. Hiai kha testing kha maban a leh hichia paitou zel na sawm dan uh hia? Maban a leh chung paitou zel di. Dan chu kou police lam a chu, doctor lam te, CMO lam te nong gen lai teng chu kou chu pai di mai maw. A hun chiam chu a police lam te chu thei tuan lou. Doctor te gen dandan hi mai. Ok. Medical lam te gen dandan. Hei, kipahhuai mahmah e, COVID-19 toh kisai a i gam sung dinmun i thei a, huaiziakin a hiai bang a doctor, i nung a nurse te hi'n a, police te nasepna kholai a random testing a neihte uh kha mipi lam in leng i kithuahpihna ding tampi om ahi chih kha a thak in a thei leh maw, hiai teng hun sak di.